Dèní rø du we Gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màkó 8 tut 14 ciq kèní 21 ciq vdòng taq kèní íe. Lv̀mboqrìí zìdòng màlv́ng vná dv́rò nø kòngshí vdòngø zìdòng tiqchv̀ng wà v̄le. Angí angmaq svng Parisirì butdvshì nvng Herod butdvshì svng pv́n vshvt nàyálshìnøng v̄lòe. Wekvt angmaq nø angmaq vrùng nø nøngmaqí zìdòng màlv́ng vná dv́rshà rvt wapà íe wae. Welòng svng Yesuí dúm bǿà nø v̄lò we nø namaq zìdòng mèv́lánøng rvt pàwá nàrungnønge ma? Akvt høq namaqí mèdúmnøng ma? Akvt gø mèzíngnøng ma? Namaq nøt shèngø̀rshìnønge ma? Namaq nø nè nàdánøng nìgø mèyv̀ngnøng ma? Vnà nàdánøng nìgø mètánøng ma? Ngàí wedv́ngte wvng bǿngà rì mèmèzø̀ngnøng ma? Ngàí zìdòng pungwà chv̀ng wà vmøtnò nø vsvng 5000 svng vwv́tlv̀ngò ke vchérì namaqí kadv́ng jv̀ng rèkutnvpshà ma? V̄lòe. Angmaqí ang svng 12 jvng íe v̄lòe. Angí rá vsvng 4000 dvpvt shvngøt jvng vmøtnvngò ke vchérì kadv́ng jvng rèkutlvpshà ma? V̄lòe. Angmaqí rá shvngøt jvng íe v̄lòe. Wekvt angí angmaq svng Inì akvt høq mèzíngnøng ma? V̄lòe. Gvray mòngkà taq shì bøshà we nv̀mchv̀ngrì shvngbe mvdv́m Gvray mòngsø long laq tuq daq.